Mami, estoy pensando en retomar la escuela de inglés. ¡Ay, al fin! Oye, dije que yo hablo un inglés de muelle donde yo fui la traductora de Cristóbal Colón cuando descubrió América. Yo soy el verbo to be. Que aunque tú estudies inglés y lo que tú quieres estudiar, sigue siendo una chitufa. Ni le va a dar por los tobillos a Talía. Oye, Juan, te lo he repetido como 50 veces y tú no entiendes esto. A ti no te entra la materia, ¿eh? Pero ven acá. Y Talía habrá amanecido con dolor de cabeza de cantinazo que yo le di. Eso es para que ella repete. Mami, ¿qué tú estás haciendo? Ay, no está viendo, mijo. Brillando este cardero. No, pero tú no encuentras qué hacer. Mami, estoy pensando en retomar la escuela de inglés. ¡Ay, al fin! Oye, qué bueno que eso sale de tu boca, para que nunca jamás la dejes. Qué bueno, claro, yo te apoyo. Pues tú sabes que Talía es una muchacha muy preparada. Tú tienes que prepararte, Degua. Sí. Pues nada, déjame ir a apuntar. Vete. Débora, papi lindo, ven acá. Dígame, Chicha. ¿Y tu querida novia, cómo está? Ella no se pudo levantar hoy, gracias a usted. ¿Y qué tú vas a hacer ahora? Que voy a ir a inscribirme a la escuela de inglés, que la voy a retomar. Ya que Talía habla muchos idiomas, yo no me voy a quedar atrás. Pero yo piti inglés también. Pero Chicha, ese inglés de usted de muelle. Oye, dije que yo hablo un inglés de muelle donde yo fui la traductora de Cristóbal Colón cuando descubrió América. No, pero la verdad que Chicha no se cansa de molestar a Dewar. Yo soy el verbo to be. Come on, Dewar. I am Chicha. Oh, Chicha, pero usted lo habla bien. ¿Usted está estudiando inglés? Que si yo hablo inglés, I am super teacher. Oh, Chicha, pero usted es una caja de sorpresa. Cada día me sorprende más. Una caja de sorpresa. A mí me dicen Chicha, la bóveda humana. Dewar, ¿qué tú hacías ahí perdiendo tiempo con Chicha? No, mami, practicando inglés porque yo vi que ella sabe también hablar inglés. ¿Chicha sabe hablar inglés? Claro. Será inglés de patio, mi amor, por favor. Mi escuelita, yo la quiero con amor. Come on, chiquemón. ¿Y esto ahora, Chicha? ¿Y dónde está mi little chicken? ¿Y qué es lo que tú estás hablando, Chicha? Mamá gallina, ya yo veo que tú no sabes ni papa de inglés. Little significa pequeño y chicken, mi pequeño de Guara. Ah, ya entiendo por qué que tú estás hablando un inglés ahí. Es porque mi Débora está estudiando nuevamente. Pero déjame decirte que aunque tú estudies inglés y lo que tú quieres estudiar, sigue siendo una chitufa. Ni le va a dar por los tobillos a Talía.
Oye, mamá gallina, esa analfabeta, que yo no le doy ni por los tobillos a Talía, y ella no sabe que a mí me dicen chicha la enciclopedia humana. Oye, Juan, te lo he repetido como 50 veces y tú no entiendes esto. A ti no te entra la materia, ¿eh? Pero repítemelo otra vez, que a mí me gusta ver cómo tú hablas. Vamos a ver si tú te pones en esto. You es tú. No, ¿cómo que soy yo? Yo soy Juan. No. Pero con este estudiante me va a salir cana y espinilla. Allá, Juan, ¿es así? Oh, oye, aquí hay una escuela de inglés. Claro que sí, papi lindo. Y es gratis y hay un cupo esperándote. Oh, pues claro, yo me anoto de una vez. Bueno, ahora sí esta profesora va a coger ánimo. Vamos a esto. ¿Qué dice ahí? Esa me la sé yo, esa me la sé yo. Ahí dice, I love you, chicha. Esa sí te la sabe tu viejo de continuado, pero que la diga Dewar. I love you, pero a Talía. ¡Qué mal! Te ganaste un 0. Así mismo, profesora, se ganó un 0, póngame 100 a mí. Tú también te ganaste un 0 porque tú quieres arrancar sin prender el motor. Y ahora le voy a dejar la tarea. Ahí la tarea, ahí es que yo soy bueno. A ti, Juan, vas a escribir 10 veces no quiero a chicha en inglés. ¡Ah, pero qué mala! Y a ti, Dewar, 100 veces me quiero casar con chicha en inglés. Bueno, yo lo voy a escribir, pero yo me voy a casar con Talía. Ya ustedes saben, la clase terminó, nos vemos mañana. Dewar, no te vayas que tengo que decirte algo. Dewar, tú y yo tenemos una reunión en la oficina ahora. Pégala conmigo la reunión. Para evitarte todas estas situaciones incómodas, recuerda que cada oveja tiene su pareja. Dios te bendiga. Tú siempre llegas en el momento menos adecuado. Pero Una caja de sorpresa. A mí me dicen chicha. Mamá gallina, ya yo veo que tú no sabes nada de inglés. Little significa pequeño. Y Ni papa de inglés. Oye, a mamá gallina, esa analfabeta que yo no lo doy ni por los tobillos a Talía. A Talía. Ay, Tony. ahí dice, I love you, chicha.